Gbalɔ Zakaria wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Zakaria wolo lɛ hiɛ mlijai srɔtoi krɛdɛɛ enyɔ. Klɛŋklɛŋ lɛ ji kɛjɛ klɛŋklɛŋ yitso kɛyata yitso 8. No kɔɔ gbalɛi ni gbalɔ Zakaria gba eto yɛ bei srɔtoi, kɛjɛ afii 520 dani afɔ Kristo lɛ amli lɛ ahe. Gbalɛi nɛɛ ji ninai ni ajie atsɔɔ Zakaria, ni amɛkɔɔ bɔ ni asaa atswa Yerusalem maŋ lɛ kɛ sɔlemɔtsu lɛ ama shi ekoŋŋ lɛ he, kɛ bɔ ni atsuu Nyɔŋmɔ webii lɛ ahe aha. Ekɔɔ kpɔlɔ kɛ yinɔ ni baaba lɛ hu ahe. Mlijai ni ji enyɔ lɛ, ni ji yitso 9 kɛyata yitso 14, kɔɔ shɛɛ srɔtoi ni abua naa yɛ kpɔlɔ ni akwɛɔ lɛ gbɛ lɛ kɛ adesai anaagbee kojomɔ lɛ hu ahe. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, kɔkɔbɔɔ kɛ hiɛnɔkamɔ he shɛɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 8, kuku ni ji 23 nɔ. No sɛɛ, kojomɔ ni ka shi ha maji ni kɛ Israel bɛŋkɛ lɛ. No yɛ yitso 9, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 8. Kɛkɛ naamuu lɛ, wɔsɛɛ shweremɔ kɛ toiŋjɔlɛ. No yɛ yitso 9, kuku ni ji 9, kɛyata yitso 14, kuku ni ji 21 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Zakaria wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yehowa tsɛ ewebii akɛ amɛku amɛsɛɛ kɛba. Persia maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Zakaria ni ji Berekia bi ni eji Ido nabi lɛ wie, ni ekɛɛ mɛi lɛ akɛ: Mi Yehowa, mimli efu nyɛtsɛmɛi lɛ waa naakpa. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni mi Yehowa Taiatsɛ lɛ, mikɛɔ amɛ nɛ: Nyɛkpalea kɛbaa miŋɔɔ, ni mi hu makpale kɛba nyɛŋɔɔ. Mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. Nyɛkafea nyɛnii tamɔ bɔ ni nyɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ, mɛi ni tsutsu gbalɔi lɛ shiɛ tsɔɔ akɛ amɛjɛ amɛgbɛi fɔji lɛ anɔ kɛ amɛnifeemɔ nii gbohii lɛ ahe lɛ. Ni amɛbooo toi, shi moŋ amɛkwa mi. Nɛgbɛ nyɛtsɛmɛi lɛ yɔɔ? Ni gbalɔi lɛ hu, ani amɛhiɔ shi kɛyaa naanɔ lo? Shi miwiemɔi kɛ mikpɔi lɛ ni mikɛha nyɛtsɛmɛi lɛ kɛtsɔ mitsuji gbalɔi lɛ anɔ lɛ shɛ amɛdɛŋ. Shi amɛyabuuu, ni amɛna he toigbalamɔ hu. No hewɔ lɛ, amɛshwa amɛhe, ni amɛkɛɛ akɛ, Mi Yehowa Taiatsɛ, bɔ ni mito akɛ mikɛ amɛ baaye yɛ amɛjeŋba kɛ nifeemɔ nii hewɔ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ mikɛ amɛ eye nɛɛ. Gbalɔ lɛ ninaa yɛ okpɔŋɔi ahe. Maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji 11 lɛ, ni ji Shebat nyɔɔŋ lɛ nɔ gbii 24 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Zakaria, Berekia bi lɛ, ni eji Ido nabi lɛ wie ekoŋŋ. No hewɔ lɛ, Zakaria gba ni ekɛɛ akɛ, Mina ninaa ko nyɔɔŋ ni nuu ko tɛ okpɔŋɔ tsuru nɔ, ni edamɔ shi yɛ mɛɛto tsei ateŋ yɛ jɔɔ ko mli. Ni okpɔŋɔi tsuji kɛ okpɔŋɔi akɔbɛŋi kɛ okpɔŋɔi yɛji hu damɔ shi yɛ esɛɛ. Kɛkɛ ni mi Zakaria mibi nuu lɛ akɛ, Minuŋtsɔ, mɛni ji enɛɛmɛi nɛɛ? Bɔfo lɛ ha mi hetoo akɛ, Mibaatsɔɔ bo amɛshishi. No hewɔ lɛ, bɔfo lɛ ni damɔ mɛɛto tsei lɛ ateŋ lɛ ha hetoo akɛ, Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni Yehowa tsu koni amɛyasra shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni amɛ hu amɛjie Yehowa bɔfo lɛ ni damɔ shi yɛ mɛɛto tsei lɛ ateŋ ni wie lɛ naa amɛkɛɛ, Wɔtee wɔyasra shikpɔŋ lɛ, ni nɔ ni wɔna ji akɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ka shi butuu ni hewalɛ ko bɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ wo egbee nɔ ekɛɛ, Ao Yehowa, afii 7 sɔŋŋ nɛ ni omli fu Yerusalem kɛ Yuda maji lɛ, mɛɛbe omusuŋ aaatsɔɔ yɛ amɛhe? Yehowa kɛ bɔfo ni kɛ mi wie lɛ wie miishɛjemɔ wiemɔ. No hewɔ lɛ bɔfo lɛ ni kɛ mi wie lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbaa akɛ bɔ ni Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ, Yerusalem kɛ Zion maji lɛ fɛɛ asane ka mitsui nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Shi mimli efu maji ni he ejɔ amɛ lɛ naakpa. Ejaakɛ beni mimli fu mimaŋ lɛ fioo lɛ, jeŋmaji lɛ ka amɛnɔnaa lɛ mli. No hewɔ lɛ, mikɛ musuŋtsɔlɛ eku misɛɛ kɛba Yerusalem. Aaama miwe lɛ yɛ emli, ni aaatswa Yerusalem ama shi ekoŋŋ. Shiɛmɔ ekoŋŋ akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Mimaji lɛ aaashwere ekoŋŋ kɛ nii kpakpai, ni aaashɛje Zion mli, ni eeeŋɔ Yerusalem ekoŋŋ efee emaŋ. Aklontoi lɛ ahe ninaa. Ni miwo mihiɛ nɔ, ni mina aklontoi ejwɛ yɛ ninaa kroko mli, ni mibi bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ akɛ, mɛni ji enɛɛmɛi? Eha mi hetoo akɛ, enɛɛmɛi ji aklontoi ni ji nɔyelɔi ahewalɛi ni gbɛ Yuda kɛ Israel kɛ Yerusalem shwã lɛ. Agbɛnɛ, Yehowa jie sɔɔlɔi ejwɛ etsɔɔ mi, ni mibi akɛ, mɛni mɛnɛɛmɛi hu baa amɛbafee? Bɔfo lɛ ha mi hetoo akɛ, amɛba koni amɛbawo aklontoi ejwɛ ni gbɛ Yuda shwã, bɔ ni mɔ ko mɔ ko wooo eyitso nɔ lɛ ahe gbeyei. Amɛbakpɔlɔ maji lɛ aklontoi ni amɛkɛshilɛ Yuda shikpɔŋ lɛ, ni amɛkɛgbɛ Yuda amɛshwã lɛ. Yitso 2. Susumɔ kpaa lɛ he ninaa. Misaa miwo mihiɛ nɔ, ni mina nuu ko ni hiɛ susumɔ kpaa yɛ edɛŋ. Mibi lɛ akɛ, nɛgbɛ oyaa? Eha mi hetoo akɛ, miyasusu Yerusalem koni mana ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ. Ni naa, bɔfo lɛ ni kɛ mi wieɔ lɛ je kpo, ni bɔfo kroko hu je kpo tee kɛ lɛ yakpe. Klɛŋklɛŋ bɔfo lɛ fã bɔfo kroko lɛ ekɛɛ, sha foi ni oyakɛɛ nɛkɛ oblanyo nɛɛ ni hiɛ susumɔ kpaa lɛ akɛ, Yerusalem he baakã efolo tamɔ akrowa ni atswako gbogbo awoko he yɛ emli gbɔmɛi kɛ kooloi ayifalɛ hewɔ. Mi, Yehowa, matsɔ la kɛbɔle maŋ lɛ he kɛkpe, tamɔ gbogbo, ni matsɔ emli anunyam. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Atsɛ nomii lɛ akɛ amɛba shia. Yehowa kɛɛ, wui, nyɛkua nyɛsɛɛ kɛjɛa kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛbaa Yerusalem. Ejaakɛ mi, migbɛ nyɛmli shwã tamɔ ŋwɛi kɔɔyɔɔ ejwɛ lɛ. Yehowa kɛɛ, wui, ku osɛɛ oba, Zion, bo mɔ ni okɛ Babilon biyoo lɛ yɔɔ lɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Enunyam lɛ sɛɛ lɛ, etsu mi kɛtee maji ni baaha nyɛnibii lɛ aŋɔɔ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko ta nyɛhe lɛ, eta mi diɛŋtsɛ mihiŋmɛiŋ ajaŋmalaatɛ he. Naa, mawo minine nɔ yɛ amɛnɔ, ni amɛaatsɔ haanii amɛha amɛtsuji ni sɔmɔ amɛ lɛ. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ. Nyɛlaa ni nyɛmii asha, nyɛ Yerusalembii, shi naa, miba mibahi nyɛteŋ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, maji babaoo kɛ amɛhe aaaha Yehowa, ni amɛaatsɔ mimɛi, ni mahi amɛteŋ. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ lɛ. Agbɛnɛ hu Yehowa aaaŋɔ Yuda akɛ egbɛfaŋnɔ yɛ shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Asaŋ, eeeŋɔ Yerusalem hu akɛ emaŋ ekoŋŋ. Gbɔmɛi fɛɛ aaafee dioo yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ ete shi kɛjɛ eshihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ. Yitso 3. Gbalɔ lɛ ninaa yɛ osɔfonukpa lɛ he. Agbɛnɛ, eha mina Yoshua ni ji osɔfonukpa lɛ ni edamɔ Yehowa bɔfo lɛ hiɛ, ni Satan hu damɔ Yoshua ninejurɔ ni ebaafolɔ enaa. Ni Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Satan akɛ, Satan, Yehowa aka ohiɛ. Yehowa mɔ ni eŋɔ Yerusalem akɛ enɔ lɛ aaaka ohiɛ. Ani oleee akɛ latso ni afã yɛ la naa ji mɔ nɛ? No mli lɛ, Yoshua wo atade mujimuji kɛdamɔ bɔfo lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni bɔfo lɛ fã mɛi ni damɔ ehiɛ lɛ akɛ, Nyɛjiea atade mujimuji lɛ yɛ ehe. Kɛkɛ ni ekɛɛ Yoshua hu akɛ, Bɔ ni ajie ohe atade nɛɛ lɛ, nakai ajie ohe eshai lɛ ashwie, ni mawula o kɛ atade ni jara wa. Ni mikɛɛ akɛ, Akɛ fai ni he tse abu lɛ. No hewɔ lɛ, amɛkɛ fai ni he tse bu lɛ, ni amɛwula lɛ kɛ atade. Ni Yehowa bɔfo lɛ damɔ shi yɛ jɛi. Agbɛnɛ Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Yoshua akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Kɛji oooba ojeŋ bɔ ni mitaoɔ, ni ooye mimlai ni miwo lɛ anɔ lɛ, no lɛ bo obaakwɛ misɔlemɔwe lɛ kɛ ehe kpoi lɛ anɔ. Asaŋ, maha o hegbɛ ni ofata mimɛi ni damɔ biɛ lɛ ahe. Agbɛnɛ bo osɔfonukpa Yoshua, bo toi, bo kɛ onanemɛi osɔfoi krokomɛi ni yɔɔ oshishi lɛ fɛɛ. Mɛnɛ ji shade ni baaba lɛ he okadi lɛ. Naa, mibaawo mitsulɔ ni atsɛɔ lɛ Tsonine gbɛ kɛba. Asaŋ, mikɛ tɛ kome ni yɛ hiɛi kpawo ema Yoshua hiɛ, ni makpɛ niŋmaa yɛ nakai tɛ lɛ nɔ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ. Ni mikɛ gbi kome baagbe shikpɔŋ lɛ nɔ tɔmɔ fɛɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaakpee enaanyo kɛaba eweintso kɛ egbamitso shishi, Yehowa kɛɛ. Yitso 4. Kanetso lɛ he ninaa. Bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ batsiɛ mi ekoŋŋ tamɔ atsiɛɔ mɔ yɛ ewɔ mli. Ni ebi mi akɛ, Mɛni onaa nɛɛ? Miha hetoo akɛ, Mina kane ni akɛ shika sɔŋŋ fee, ni emutɔ ko ma eyiteŋ. Kanetso nɛɛ yɛ kanei kpawo mamɔ eyiteŋ, ni kanei nɛɛ eko fɛɛ eko hu yɛ odonti kpawo ni asuɔ. Asaŋ, mutsei enyɔ mamɔ kanetso nɛɛ masɛi, ekome yɛ mutɔ lɛ ninejurɔ nɔ, ni ekome hu yɛ ebɛku nɔ. Agbɛnɛ mibi bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ akɛ, Minuŋtsɔ, mɛni ji enɛɛmɛi nɛɛ? Bɔfo lɛ bi mi akɛ, Ani oleee nɔ ni nibii nɛɛ ji? Ni mikɛɛ, Minuŋtsɔ, dabida. Shi ni Nyɔŋmɔ wo Zerubabel. Bɔfo lɛ kɛɛ mi akɛ, Shɛɛ ni Yehowa kɛha Zerubabel nɛ: Jeee onyɛmɔ baaha oye kunim, loo hewalɛ kɛkɛ, shi moŋ mi mimumɔ lɛ ni baaha oye kunim. Mi Yehowa mikɛɛ. Shi bo gɔŋ kpeteŋkple, mɛni mli oyɔɔ? Obaatsɔ ŋa kplanaa yɛ Zerubabel hiɛ. Ebaakɔ oyiteŋ tɛ lɛ diɛŋtsɛ kɛba, ni aaabɔ oshe kɛaaba akɛ, Dromɔ, dromɔ naa sɔŋŋ kɛkɛ. Yehowa saa ekɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ mi akɛ, Zerubabel eto shia nɛɛ shishi ni ebaatswa egbe naa hu. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni gbe nitsumɔ lɛ ni eyaa nɔ lɛ he guɔ lɛ, baana Zerubabel ni ehiɛ tsumalɔi akromɔlɔ lɛ yɛ edɛŋ, ekɛmiitswa sɔlemɔwe lɛ, ni amɛbaanya. Kanetsei kpawo nɛɛ ji Yehowa hiŋmɛii ni ekɛkwɛɔ je muu lɛ fɛɛ lɛ. Agbɛnɛ mibi bɔfo lɛ akɛ, Mɛni ji mutsei enyɔ lɛ ni yɔɔ kanetso lɛ ninejurɔ kɛ abɛku lɛ? Misaa mibi lɛ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ akɛ, te mutsei enyɔ ni yɔɔ shika bɛji enyɔ lɛ ni mu hoɔ yɛ mli lɛ ashishi hu? Bɔfo lɛ bi mi akɛ, Ani oleee enɛɛmɛi ashishi? Miha hetoo akɛ, Minuŋtsɔ, dabida. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Nibii nɛɛ damɔ shi ha mɛi enyɔ ni ahala amɛ, ni afɔ amɛ mu, koni amɛsɔmɔ Yehowa mɔ ni ji jeŋ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ. Yitso 5. Wolokpo ni filikiɔ lɛ he ninaa. Miwo mihiɛ nɔ ekoŋŋ ni mina wolokpo ko ni miifiliki. Ni bɔfo lɛ bi mi akɛ, Mɛni onaa nɛɛ? Miha lɛ hetoo mikɛɛ akɛ, Mina wolokpo ko ni miifiliki. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 20, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 10. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Enɛ ji loomɔ ni gbɛɔ shwãa shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ. No ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni juɔ lɛ aaakpata ehiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaaka kita ni eyeŋ nɔ lɛ aaana nakai toigbalamɔ lɛ nɔŋŋ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Miiha loomɔ nɛɛ asa julɔ fɛɛ julɔ we he, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni tsɛɔ migbɛi ekɛkaa kita ni eyeee nɔ lɛ hu we he. Loomɔ nɛɛ aaahi mɔ lɛ we lɛ nɔ kɛyashi eeekpata shia lɛ kɛ emli tsei kɛ tɛi fɛɛ ahiɛ. Yoo ni yɔɔ kɛntɛŋ lɛ mli lɛ he ninaa. Agbɛnɛ, bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ ba ekoŋŋ, ni ekɛɛ mi akɛ, Wo ohiɛ nɔ ni okwɛ nɔ ni baa lɛ. Mibi lɛ akɛ, Mɛni ni? Ni ehere nɔ akɛ, Kɛntɛŋ ni, ni edamɔ shi ha je lɛ fɛɛ he esha lɛ. No sɛɛ lɛ, agbele kɛntɛŋ lɛ naa. Enaanɔ lɛ sumui akɛfee, ni yoo ko ta shi yɛ kɛntɛŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni bɔfo lɛ tsɔɔ naa akɛ, Mɔ nɛ damɔ shi ha yiwalɛ. Kɛkɛ ni enyɛ yoo lɛ nɔ ewo kɛntɛŋ lɛ mli, ni ekɛ kɛntɛŋ lɛ naanɔ ni akɛ sumui fee lɛ bu kɛntɛŋ lɛ naa. Miwo mihiɛ nɔ ekoŋŋ, ni mina yei enyɔ ni miifiliki kɛmiiba kɛ fiji ni tamɔ faa naa oka nɔ. Amɛbawo kɛntɛŋ lɛ kɛnyiɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ teŋ kɛtee. Mibi bɔfo lɛ ni kɛ mi wieɔ lɛ akɛ, Nɛgbɛ amɛkɛ kɛntɛŋ lɛ yaa nɛɛ? Eha mi hetoo ekɛɛ akɛ, Amɛkɛmiiya Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛyama tsu yɛ jɛi amɛha lɛ. Kɛji agbetsu lɛ ma naa lɛ, amɛkɛ kɛntɛŋ lɛ baayi shi kɛyama egbɛhe. Yitso 6. Tayaa shwiilii ejwɛ lɛ ahe ninaa. Misaa miwo mihiɛ nɔ ni mina tayaa shwiilii ejwɛ komɛi fã kpo kɛjɛ akɔɔble gɔji enyɔ komɛi ateŋ kɛba. Klɛŋklɛŋ tayaa shwiili lɛ, okpɔŋɔi tsuji ni gbalaa, ni shwiili ni ji enyɔ lɛ, okpɔŋɔi diji ni gbalaa. Shwiili ni ji etɛ lɛ, okpɔŋɔi yɛji ni gbalaa. Ni nɔ ni ji ejwɛ lɛ, okpɔŋɔi truntrai ni he wa gbalaa. Kɛkɛ ni mibi bɔfo lɛ ni kɛ mi wieɔ lɛ akɛ, Minuŋtsɔ, mɛni ji enɛɛmɛi nɛɛ? Bɔfo lɛ ha mi hetoo ekɛɛ akɛ, Enɛɛmɛi damɔ shi ha ŋwɛi kɔɔyɔi ejwɛ lɛ. Amɛmiiya amɛkɛ amɛhe ayatsɔɔ jeŋ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ, koni no sɛɛ lɛ amɛya ŋwɛi kɔɔyɔi ejwɛ lɛ aŋɔɔ. Tayaa shwiili lɛ ni okpɔŋɔi diji lɛ gbala lɛ miiya kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nɔ ni okpɔŋɔi yɛji lɛ gbala lɛ miiya anaigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni nɔ ni okpɔŋɔi truntrai lɛ gbala lɛ miiya wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi be ni okpɔŋɔi tsuji ni he wa lɛ fã kpo lɛ, amɛhe tswa shi koni amɛyakpa shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni bɔfo lɛ fã amɛ ekɛɛ akɛ, Nyɛyakpaa shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ amɛtee amɛyakpa shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Agbɛnɛ bɔfo lɛ kɛɛ mi akɛ, Naa, okpɔŋɔi ni yaa kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ejɔɔ mi Yehowa mitsui he yɛ nakai kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ gbɛfaŋ. Afã akɛ abu Yoshua akekre. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ mi akɛ, Ŋɔɔ jwiɛtɛi nibii kɛ shika nibii hu ni nomii lɛ ni jɛ Heldai kɛ Tobia kɛ Yedaia kɛjɛ Babilon kɛba lɛ, ni okɛya Zefania bi Yosia we lɛ gbi lɛ nɔŋŋ. Okɛ jwiɛtɛi kɛ shika ni oŋɔ yɛ amɛdɛŋ lɛ afee maŋtsɛ fai, ni okɛbu Yehozadak bi Yoshua ni ji osɔfonukpa lɛ. No sɛɛ lɛ, okɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, nuu lɛ ni egbɛi ji Tsonine lɛ, ebaada yɛ enajiaŋ, ni lɛ ebaama Yehowa sɔlemɔwe lɛ. Lɛ ji mɔ ni ebaama Yehowa sɔlemɔwe lɛ, ni ebaawo ehiɛ nyam akɛ lumɔ, ni ebaata emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ kɛye elumɔ lɛ. Osɔfo ko hu baahi emaŋtsɛsɛi lɛ he, ni shishinumɔ kɛ toiŋjɔlɛ baahi amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛteŋ. Ato nɛkɛ maŋtsɛ fai nɛɛ yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli, koni akɛkai Heldai kɛ Tobia kɛ Yedaia kɛ Yosia ni ji Zefania bi lɛ. Mɛi baajɛ maji asɛɛ shɔŋŋ abaye abua kɛma Yehowa sɔlemɔwe lɛ. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ nɛɛ. Kɛji nyɛaabo Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ toi lɛɛlɛŋ lɛ, enɛ aaaba mli aha nyɛ. Yitso 7. Maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji 9, ni ji Kislev nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 4 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ Zekaria wie. No mli lɛ, Betelbii lɛ etsu Sharezer kɛ Regem-Melek kɛ amɛmɛi kɛba Yehowa sɔlemɔwe lɛ, koni amɛbasɔle amɛkpa fai. Asaŋ, koni amɛbi osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ akɛ, ani wɔfo ni wɔhi ŋmaa yɛ nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ hu nɔ, tamɔ wɔfeɔ yɛ afii babaoo ni eho lɛ amli lɛ lo? Kɛkɛ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ mi akɛ, Bi shikpɔŋ muu lɛ nɔ bii lɛ kɛ osɔfoi lɛ akɛ, Beni nyɛhi ŋmaa ni nyɛye ŋkɔmɔ yɛ nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ kɛ nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, yɛ afi 70 nɛɛ mli lɛ, ani mi Yehowa nyɛhi ŋmaa lɛ nyɛha lo? Beni nyɛye nii ni nyɛnu nii lɛ, ani jeee nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe nyɛye nii ni nyɛnu nii nyɛha lɛ? Beni mɛi yɔɔ Yerusalem ni ekɛ emaji kɛ eshikpɔji ni bɔle ehe lɛ shwereɔ lɛ, be mli ni mɛi yɔɔ wuoyigbɛ kɛ ŋa nɔ gbɛ shikpɔji lɛ anɔ lɛ, ani jeee nɛkɛ wiemɔi nɔŋŋ Yehowa ha ashiɛ kɛtsɔ eklɛŋklɛŋ gbalɔi lɛ anɔ aha amɛ lɛ lo? Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Zakaria wie ni ekɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛkojoa yɛ jalɛ naa, ni nyɛkɛ musuŋtsɔlɛ kɛ mɔbɔnalɛ ahia shi akɛ nyɛmimɛi. Nyɛkawaa okulafo loo awusa loo gbɔ loo ohiafo yi, ni nyɛteŋ mɔ ko mɔ ko akasusu enyɛmi he efɔŋ ko yɛ emli. Shi moŋ, mimaŋ lɛ waje amɛtsui, ni amɛkɛ kuɛŋti lɛ booo toi. Amɛtsimɔ amɛtoii koni amɛkanu wiemɔ lɛ. Amɛkpliŋ amɛtsui, koni amɛkabo mla lɛ kɛ wiemɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛtsɔ emumɔ lɛ nɔ ekɛtsu eklɛŋklɛŋ gbalɔi lɛ ni aŋɔ ha lɛ toi. No hewɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ mli fu amɛ naakpa lɛ. Akɛni mitsɛ amɛ, shi amɛfooo mli lɛ, no hewɔ ni amɛbolɔ amɛtsɛ mi, ni mi hu mibooo amɛtoi lɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ. Ni no ha mikɛ lasuogbele gbɛ amɛ shwã kɛtee maji asɛɛ hei ni amɛleee lɛ, ni shikpɔŋ ni amɛshi nɔ lɛ tsɔ amaŋfɔ yɛ amɛsɛɛ, bɔ ni mɔ ko eyaaa mli, ni mɔ ko ejɛɛɛ mli hu lɛ. Amɛshikpɔŋ fɛɛfɛo lɛ tsɔ amaŋfɔ. Yitso 8. Yehowa kɛɛ ebaatswa Yerusalem ekoŋŋ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ mi Zekaria wie akɛ, bɔ ni mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ nɛ: Miiye awuŋa ni naa wa jogbaŋŋ yɛ Zion he, mikɛ hiɛdɔɔ ni naa wa miiye ehe awuŋã nɛɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ ekoŋŋ nɛ: Mibaku misɛɛ kɛba Zion, ni mibahi Yerusalem maŋ lɛ mli, ni abaatsɛ Yerusalem akɛ anɔkwale maŋ, kɛ Yehowa Taatsɛ lɛ gɔŋ lɛ hu akɛ krɔŋkrɔŋ. Yehowa Taatsɛ lɛ tee nɔ ekɛɛ akɛ, Hiimeji kɛ yeimeji ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɛhiɛmɔtso yɛ egbɔlɛ hewɔ baatara Yerusalem blohuiaŋ ekoŋŋ. Ni maŋ lɛ mli blohuiaŋ aaayimɔ tɔ kɛ gbekɛbii hii kɛ gbekɛbii yei ni miishwɛ. Kɛji gbalɛ nɛɛ yɛ naakpɛɛ yɛ mɛi ni eshwɛ be nɛɛ amli yɛ maŋ lɛ mli lɛ ahiɛ lɛ, ani mi hu eeefee naakpɛɛ yɛ mihiɛ lo? Yehowa Taatsɛ lɛ kɛɛ. Bɔ ni Yehowa Taatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, mibaahere mimaŋbii lɛ ayiwala kɛaajɛ bokã kɛ anai shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. Ni mikɛ amɛ aaaba koni amɛbahi Yerusalem maŋ lɛ mli, ni amɛaatsɔ mimaŋ, ni matsɔ amɛ-Nyɔŋmɔ yɛ anɔkwale kɛ jalɛ mli. Bɔ ni Yehowa Taatsɛ lɛ kɛɛ nɛ. Nyɛ mɛi ni nyɛnuɔ gbalɛ wiemɔi nɛɛ yɛ nɛkɛ be nɛɛ amli, yɛ gbalɔi lɛ anaa kɛjɛ be ni ato Yehowa Taatsɛ lɛ sɔlemɔwe lɛ maa shishi nɛɛ lɛ, nyɛniji akaje awui, bɔ ni afee ni anyɛ sɔlemɔtsu lɛ ama. Ejaakɛ be ni nakai be lɛ shɛko lɛ, gbɔmɔ nitsumɔ feɔ yaka, ni kooloo nitsumɔ hu feɔ yaka, ni mɔ ni jeɔ kpo loo ebaa mli lɛ naaa hejɔlɛ yɛ haolɔ lɛ hewɔ, ejaakɛ miha mɔ fɛɛ mɔ ete shi ewo enaanyo. Shi agbɛnɛ, mikɛ mɛi ni eshwɛ nɛɛ yeŋ kɛ jɔɔmɔ tamɔ mifee tsutsu bii lɛ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ. Ejaakɛ aaadu nii yɛ toiŋjɔlɛ mli, wein tsei lɛ aawo yibii, ni shikpɔŋ lɛ aaaba nii, bɔ aaajɛ ŋwɛi anyɔ ashwie nɔ, ni mibaaha enɛɛmɛi fɛɛ atsɔ maŋ lɛ mli mɛi ni eshwɛ lɛ anɔ. Naa, Yuda we kɛ Israel we, bɔ ni atsɔɔ nyɛ gbɛ akɛ majimaji, ni amɛkɛ nyɛgbɛi lomɔ lɛ, nakai nɔŋŋ mahere nyɛyiwala, ni nyɛaatsɔ jɔɔmɔ, ni akɛ nyɛgbɛi baajɔɔ. Nyɛkashea gbeyei, shi moŋ nyɛwajea nyɛhe, ni nyɛfea ekãa kɛkɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Bɔ ni mito miyiŋ ni mafee nyɛ efɔŋ ni mishwaŋ mihe be ni nyɛtsɛmɛi lɛ wo mi mlifu lɛ, nakai mito miyiŋ be nɛɛ amli akɛ mibaafee Yerusalem kɛ Yuda we ejurɔ. Hewɔ lɛ, nyɛkashea gbeyei. Nyɛfea nibii nɛɛ: Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ enaanyo awie anɔkwale. Asaŋ nyɛyea jalɛ sane yɛ nyɛkoiashi, bɔ ni baaha toiŋjɔlɛ aba. Nyɛteŋ mɔ ko mɔ ko akaba enaanyo ewe mli. Nyɛkasumɔa amale kitakamɔ, ejaakɛ enɛɛmɛi ji nibii ni minyɛɔ, mi Yehowa mikɛɛ. Ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ mi wie ekoŋŋ ekɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɔ nɛ: Ŋmaa ni nyɛhiɔ yɛ nyɔɔŋ ni ji ejwɛ lɛ nɔ, kɛ nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ, kɛ nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ, kɛ nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, baatsɔ nyamɔ kɛ miishɛɛ kɛ mliflimɔ gbii juji aha Yudabii. No hewɔ lɛ, nyɛsumɔa anɔkwale kɛ toiŋjɔlɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ ekoŋŋ nɛ: Mɛi aaaka he ajɛ majimaji babaoo anɔ aba, ni maŋ kome mli bii aaaya maŋ kroko mli ayakɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔyaa wɔyakpaa Yehowa fai, ni asaŋ wɔyatao esɛɛ gbɛ hu. Mi hu maya. Mɛi babaoo kɛ majimaji ni he wa tete aaaba Yerusalem abatao Yehowa Taiatsɛ lɛ sɛɛ gbɛ, ni amɛaakpa lɛ fai. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ ekoŋŋ nɛ: Nakai be lɛ mli lɛ, mɛi 10 ni jɛ majimaji ni wieɔ wiemɔi srɔtoi anɔ baamɔ Yudanyo kome atade mli, ni amɛaakɛɛ lɛ akɛ, Ha wɔkɛ bo aya, ejaakɛ wɔnu akɛ Nyɔŋmɔ kɛ nyɛ yɛ. Yitso 9. Yehowa kojo jeŋmaji lɛ. Yehowa wie eshi Hadrak shikpɔŋ lɛ ni nakai wiemɔ lɛ saa Damasko hu he. Ejaakɛ Siria maji wuji lɛ hu Yehowa nɔ ji fɛɛ, tamɔ bɔ ni enɔ ji Israel akutsei lɛ. Enɔ ji Hamat hu ni kɛ Hadrak shikpɔŋ lɛ je husu lɛ, kɛ Tiro kɛ Sidon fɛɛ. Tsɛbelɛ amɛnilee naa wa naakpa. Tiro etswa gbogbo ewo ehe, ni ebua jwiɛtɛi naa tamɔ mlu, kɛ shia tsuru hu naa tamɔ blohuŋ shia. Shi naa, Nuŋtsɔ lɛ baashɔ̃ enii ni ena nɛɛ fɛɛ yɛ edɛŋ, ni aatsirɛ enii kpakpai lɛ fɛɛ ashwie ŋshɔ mli, ni lɛ diɛŋtsɛ hu akɛ la aaakpata ehiɛ. Ashkelon maŋ lɛ aaana ni eeeshe gbeyei, Gaza hu aaana ni ehe aaakpokpo naakpa. Ekron hu aaana, ejaakɛ ehiɛnɔkamɔ lɛ aaafee yakatswaa. Gaza maŋtsɛ lɛ hiɛ aaakpata, ni Ashkelon hu baatsɔ amaŋfɔ. Yoo ajwamaŋbii aaahi Ashdod. Filistibii lɛ ahewoo lɛ, mafo sɛɛ. Maha amɛkpa loo ni emli la fɛɛ tsereko yeli kwraa, ni amɛnihii nii tekeŋ amɛtsɛŋ, ni emli mɛi komɛi kɛ̃ aaashwe aha wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Amɛaatsɔ tamɔ Yuda akutsei lɛ eko, ni Ekronbii hu aaatsɔ tamɔ Yebusbii. No sɛɛ lɛ, mabu miwebii lɛ ahe tamɔ bulɔ, koni asraafoi akuu ko kuu ko akatsɔ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee kɛba. Miŋmɛŋ gbɛ ni haolɔ ko agba miwebii lɛ anaa dɔŋŋ, ejaakɛ agbɛnɛ mi diɛŋtsɛ mihiŋmɛi ka amɛhe. Wɔsɛɛ ko maŋtsɛ. Omli afili o, bo Zion biyoo, bɔɔ oshe waa, bo Yerusalem biyoo. Naa, omaŋtsɛ lɛ miiba oŋɔɔ, eeba kɛ agbojee kɛ kunimyeli. Eta teji oblanyo, ni ji teji yoo bi ko nɔ. Makpata ta shwiilii fɛɛ ni aaajɛ Efraim aba lɛ ahiɛ, ni majie tao okpɔŋɔ lɛ hu kɛjɛ Yerusalem. Makumɔ tawuu gãi lɛ amli dukuduku. Eeeshi maji lɛ toiŋjɔlɛ, ni elumɔyeli aaajɛ ŋshɔnaa kɛaagbee ŋshɔnaa, ni eeeje Eufrate faa lɛ naa kɛyashi je lɛ naagbee hei tɔɔ. Nyɔŋmɔ webii lɛ akpɔmɔ. Nuŋtsɔ lɛ saa kɛɛ, Bo Zion biyoo hu, mila ni mikɛsɛo mikɛ oteŋ kpaŋmɔ lɛ naa hewɔ lɛ, majie obii ni etsɔmɔ gboklɛfoi lɛ yɛ bu ni nu bɛ mli lɛ mli. Nyɛ gboklɛfoi ni nyɛyɔɔ hiɛnɔkamɔ, nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛbaa mɔɔ ni wa lɛ mli. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, mibaato nyɛ najiaŋtoi enyɔ. Ejaakɛ midɔ Yuda mli tamɔ gãitso, ni mikɛ Efraim efee gãimlibi. Bo Zion, matee obihii lɛ ashi, ni amɛaatsɔ tamɔ tatsɛ klante yɛ midɛŋ, yɛ bo Hela obihii lɛ anɔ. Agbɛnɛ, Yehowa aaapue yɛ ewebii lɛ anɔ, ni egãimlibii lɛ aaafliki tamɔ srawa gbalaa lɛ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ ni aaakpã eta tɛtrɛmantrɛ lɛ, ni eeefã tamɔ wuoyigbɛ lasuogbele. Yehowa Taiatsɛ lɛ aaabu emɛi ahe. Amɛaatsɛrɛ amɛhenyɛlɔi amli, ni amɛaanaanaa amɛnɔ. Amɛaashwie amɛhenyɛlɔi lɛ ala shi, ni la lɛ aaaho tamɔ afɔleshaa kooloo la ni afɔse kɛmiijɛɔ kpolu mli aashwie afɔleshaa latɛ nɔ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aahere amɛyiwala, ejaakɛ etooku ji amɛ. Amɛaakpɛlɛ yɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ tamɔ akekre he ojarawatɛi. Shikpɔŋ lɛ nɔ aaaŋɔɔ, eeefee fɛo, abele aaaha oblahii afrɔke, ni wein hee hu aaaha oblayei afrɔke. Yitso 10. Yehowa wo kpaŋmɔ he shi. Nyɛbia Yehowa koni eha agbiɛnaa nu anɛ nyɛ. Nyɛbia Yehowa, mɔ ni haa ahum faa, ni ehaa nu nɛɔ gbɔmɛi kɛ ŋa nɔ tsei fɛɛ anɔ lɛ. Nɔ ni amagai lɛ kɛɔ lɛ jwɛŋmɔ bɛ mli, ni klamɔfoi lɛ aninaa lɛ apasa sɔŋŋ ni. Mɛi ni tsɔɔ lamɔi ashishi lɛ maleɔ, ni amɛshɛjeɔ mɔ mii yakatswaa. No hewɔ lɛ, maŋbii lɛ kpaa shi tamɔ toi. Amɛnaa nɔ, ejaakɛ amɛbɛ kwɛlɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, mimli efu tookwɛlɔi ni ji maŋsɛɛ nɔyelɔi lɛ, ni magbala amɛhiɛnyiɛlɔi lɛ atoi. Ejaakɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ jwɛŋɔ etooku ni ji Yudabii lɛ ahe, ni eeeha amɛaatsɔ tamɔ etayaa okpɔŋɔ ni eshwãa efɔɔ enɔ lɛ. Koŋtɛ lɛ aaajɛ Yuda mli, emli nɔŋŋ buu lɛ shimlitso lɛ hu aaajɛ, kɛ tawuu gãitso lɛ, kɛ lumɛi srɔtoi fɛɛ hu. Yudabii lɛ aaatsɔmɔ kakalɔi yɛ ta mli, ni amɛaanaanaa amɛhenyɛlɔi anɔ yɛ blohuiaŋ tamɔ anaa ŋmiamɔ. Amɛaawu tai, ni amɛaaha amɛhenyɛlɔi tabilɔi okpɔŋɔnɔtralɔi ahiɛ ashwie shi, ejaakɛ Yehowa kɛ amɛ yɛ. Mibaaha Yuda he awa, ni mahere Israel yiwala. Mikɛ amɛ aaaku sɛɛ kɛba, ejaakɛ mimusuŋ etsɔ mi yɛ amɛhe. Amɛaatsɔ tamɔ mɛi ni mikwako amɛ dã, ejaakɛ mi ji Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni mabo amɛfaikpamɔ toi. Nakai be lɛ Efraim aaatsɔ tamɔ tatsɛ kpanaa, ni emlibii amli aaafli amɛ tamɔ mɛi ni enu wein. Amɛshwiei aaana nɔ ni Yehowa etsu lɛ, ni amɛmii aaashɛ amɛhe, ni amɛmli aaafli amɛ. Mikɛ okadi aaatsɛ amɛ, ni mabua amɛnaa, ejaakɛ mi mikpɔ̃ amɛ, ni amɛyi aaafa ekoŋŋ tamɔ sa. Migbɛ amɛ mishwã maŋsɛɛ maji anɔ moŋ, shi kɛlɛ, amɛaakai mi yɛ hei ni amɛyɔɔ yɛ shɔŋŋ lɛ. Amɛkɛ amɛbii fɛɛ yi aaana wala, ni amɛaaku amɛsɛɛ amɛaaba ekoŋŋ. Makpala amɛ kɛjɛ Egypt kɛba, Mabua amɛnaa kɛjɛ Asiria hu, mikɛ amɛ aaaba Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ Lebanon shikpɔŋ lɛ hu nɔ kɛyashi anaŋ gbɛ yɛ shikpɔji lɛ anɔ aha amɛ. Amɛbaafo amanehulu ŋshɔ lɛ, maha ŋshɔkei lɛ aŋmɛ dɛŋŋ. Nilo faa lɛ fɛɛ kwa baagbi. Abaaba Asiria hetsalɔ lɛ shi, ni Egypt hewalɛ sɛɛ baafo. Mawo amɛ hewalɛ lɛ yɛ Yehowa mli, ni amɛbaanya yɛ egbɛi mli. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 11. Yiwalɔi lɛ ashigbeemɔ. Ao Lebanon, gbelemɔ oshinai lɛ, koni la ashã otseneduru lɛ. Ao sɛsɛo, wo yara ni ofo, ejaakɛ tseneduru lɛ eku egbee shi. Ejaakɛ tsei ni yɔɔ nyam lɛ ahiɛ ekpata. Bashan odum, wo yara, nyɛfoa, ejaakɛ agbako ohai lɛ tete. Bo toi, tookwɛlɔi lɛ ewo yara. Bo toi, jatai miihuu. Naa, Yordan he koo lɛ hiɛ ekpata, ejaakɛ amɛnunyam sɛɛ efo. Tookwɛlɔi enyɔ lɛ. Bɔ ni Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Feemɔ ohe tamɔ tookwɛlɔ ni kwɛɔ tookuu ni ayaagbe amɛ. Mɛni hewɔ mitookwɛlɔi lɛ gbeɔ toi nɛɛ ni agbalaaa amɛtoi? Mɛi ni hɔɔ toi lɛ hu kɛɔ akɛ, Ajie Yehowa yi ejaakɛ wɔtsɔmɔ niiatsɛmɛi, ni amɛkwɛlɔi lɛ tete po enaaa kooloi lɛ amɔbɔ. No hewɔ lɛ, minaŋ mɔ ko mɔ ko mɔbɔ dɔŋŋ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Naa, maŋmɛɛ mɔ fɛɛ mɔ he mawo enɔkwɛlɔ kɛ emaŋtsɛ hu dɛŋ, ni nɔkwɛlɔi nɛɛ baakpata shikpɔŋ lɛ hiɛ, ni mihereŋ mɔ ko mɔ ko yiwala. Hewɔ lɛ, mitsɔ toi ni abaagbe aha tookwɛlɔi nɛɛ akwɛlɔ. Mikɔlɔ kplamɔ tsei enyɔ, miwo ekome gbɛi akɛ Dromɔ, kɛ ekome hu akɛ Ekomefeemɔ. Nomɛi mikɛkplaa tooku lɛ. Mikpata tookwɛlɔi etɛ ahiɛ yɛ nyɔɔŋ kome mli, ejaakɛ minaaa amɛhe tsui, ni amɛ hu amɛnyaŋe mi. No hewɔ ni mikɛɛ akɛ mifeŋ nyɛ kwɛlɔ dɔŋŋ lɛ. Too ni baagbo lɛ, egbo. Nɔ ni hiɛ baakpata hu, ehiɛ akpata, ni nɔ ni aaashwɛ lɛ, amɛyeye amɛ diɛŋtsɛ amɛnyɛmimɛi aloo. Kɛkɛ ni mikɔ mikpaŋmɔtso ni gbɛi ji Dromɔ lɛ, ni miku mli, ni mikɛku kpaŋmɔ ni mikɛ miwebii lɛ ekpaŋ lɛ mli. Hewɔ lɛ, aku kpaŋmɔ lɛ mli nakai gbi lɛ nɔŋŋ. Ni toojarayelɔi lɛ ni kwɛɔ mi lɛ nu shishi akɛ Yehowa wiemɔ naa nii ni. Agbɛnɛ mikɛɛ jarayelɔi lɛ akɛ, kɛji esa nyɛhiɛ lɛ, no lɛ nyɛwoa mi nyɔmɔ, shi kɛji esaaa nyɛhiɛ lɛ, no lɛ nyɔmɔwoo lɛ ahi shi. Kɛkɛ ni amɛŋmɛ jwiɛtɛi talentai 30 amɛkɛwo mi nyɔmɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, okɛyawo sɔlemɔwe lɛ fotro lɛ mli. No hewɔ lɛ, mikɛ jwiɛtɛi talentai 30 ni amɛkɛwo mi nyɔmɔ lɛ yawo Yehowa sɔlemɔwe lɛ fotro lɛ mli. Agbɛnɛ, miku kplamɔtso ni ji enyɔ lɛ ni gbɛi ji Ekomefeemɔ lɛ mli, ni mikɛfo nyɛmimɛi anaanyobɔɔ ni ka Yuda kɛ Israel teŋ lɛ mli. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ mi akɛ, kɔlɔmɔ tookwɛlɔ yaka gbɔmɔ nitsumɔ nibii ohiɛ. Shi naa, miitee tookwɛlɔ ko shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Lɛ lɛ jeee ehe sane ko ji too ni miigbo lɛ. Toi ni egbɛ eshwã lɛ, ebuaŋ amɛnaa. Nɔ ni ehe ko eku lɛ, etsaŋ lɛ. Ni toi ni yɔɔ hewalɛ lɛ, ehaŋ amɛ niyenii amɛyeŋ. Shi moŋ, gbee eeegbe toi ni amɛwowo fɔ lɛ eye, belɛ eekpɔlɔ amɛnaji ahe koklotoi lɛ eeshwie. Kpoo ha mitookwɛlɔ yaka gbɔmɔ lɛ, mɔ ni shiɔ etooku lɛ. Lɛ lɛ, aaafo eninejurɔ yɛ ta mli, ni aaajwa eninejurɔ hiŋmɛi hu yɛ ta mli. Enine agbo kwraa yɛ ehe, ni eninejurɔ hiŋmɛi lɛ hu ashwila kwraa kwraa. Yitso 12. Yerusalem kpɔmɔ ni baaba lɛ. Wiemɔ ni Yehowa wie yɛ Israel he lɛ nɛ. Bɔ ni Yehowa, mɔ ni bɔ ŋwɛi ni ha shi nɛɛ, ni bɔ shikpɔŋ lɛ, ni ebɔ mumɔ ni yɔɔ gbɔmɔ mli lɛ kɛɛ nɛ: Naa, maha Yerusalem atsɔ tamɔ daa yɛ kpulu mli maha maji ni bɔle lɛ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaabasa enaa ekwɛ lɛ aaadiŋdaŋ tamɔ daatɔlɔ. Kɛji maŋ ko fã ta basa Yerusalem yi lɛ, belɛ ekɛ ta lɛ etua Yuda shikpɔŋ lɛ fɛɛ hu. Nakai be lɛ mli lɛ, maha Yerusalem atsɔ tɛ ni tsii maha maji ni bɔle lɛ lɛ. Maŋ fɛɛ maŋ ni aaaka tɛ nɛɛ nɔ womɔ lɛ aaapila. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ majimaji krokomɛi fɛɛ aaafee ekome amɛte shi amɛwo Yerusalem. Nakai be lɛ mli lɛ, maha henyɛlɔi lɛ akpɔŋɔi fɛɛ ajija, ni okpɔŋɔnɔtalɔi lɛ hu aye sɛkɛ. Shi beni mashwila henyɛlɔi lɛ okpɔŋɔi lɛ ahiŋmɛii lɛ, maha mihiŋmɛi aka Yudabii lɛ ahe. Mi Yehowa, mi mikɛɛ. Kɛkɛ lɛ Yuda akutsei lɛ baakɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Yerusalembii lɛ ahewalɛ lɛ, Yehowa Taiatsɛ, ni ji amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ ejɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, maha Yuda akutsei lɛ atsɔ tamɔ la kɛ ŋɛsu yɛ laii ateŋ. Amɛaatamɔ jaatɛŋ ni tsoɔ ni shãa gbiŋ abelebaa gbi. Ni amɛaakpata maji krokomɛi ni yɔɔ amɛninejurɔ kɛ amɛbɛku gbɛ lɛ fɛɛ ahiɛ. Yerusalembii aaafee shweshweeshwe yɛ Yerusalem. Yehowa baaha Yuda akutso lɛ mli tabilɔi tsutsu aye amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ kunim, bɔ ni afee ni hiɛ akasɔ David shwiei lɛ, kɛ Yerusalembii lɛ hu akunim ni amɛye lɛ fe kunim ni Yudabii baaye lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ tsɛŋ ko aaabu Yerusalembii lɛ ahe, ni mɔ ni he waaa kwraa yɛ amɛteŋ he aaawa tamɔ David, ni David shwiei lɛ aaatsɔ tamɔ Nyɔŋmɔ. Amɛaatamɔ Yehowa bɔfo ni nyiɛ amɛhiɛ lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, maji fɛɛ ni aaate shi awo Yerusalem lɛ, makpata amɛhiɛ. Mafɔse mimɔbɔnalɛ kɛ sɔlemɔ mumɔ mashwie David shwiei lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ anɔ, bɔ ni kɛ amɛna mɔ ko ni amɛye lɛ awui ko lɛ, amɛaaye mɔ lɛ ŋkɔmɔ tamɔ ayeɔ bi kome ni egbɔ he ŋkɔmɔ, ni amɛaafo lɛ kɛ mlishalɛ tamɔ afoɔ kromɔbi ni egbo. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, yara ni abaawo yɛ Yerusalem lɛ baatamɔ yara ni awo kɛfo Hadad-Rimmon yɛ Megido ŋa lɛ nɔ lɛ. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ baawo yara wekuaŋ wekuaŋ. David we lɛ baawo yara lɛ enɔ aŋkro, ni aŋamɛi lɛ hu baawo yara amɛnɔ aŋkro. Nakai nɔŋŋ Natan we lɛ baawo yara amɛnɔ aŋkro, ni amɛŋamɛi lɛ hu baawo yara amɛnɔ aŋkro. Levi be lɛ baawo yara amɛnɔ aŋkro, ni amɛŋamɛi lɛ hu baawo yara amɛnɔ aŋkro. Shimei we lɛ baawo yara amɛnɔ aŋkro, ni amɛŋamɛi lɛ hu baawo yara amɛnɔ aŋkro. Ni wekumɛi krokomɛi fɛɛ ni eshwɛ lɛ baawo amɛyara aŋkro aŋkro, ni amɛŋamɛi lɛ hu baawo amɛnɔ aŋkro aŋkro. Yitso 13. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, abaagbele nuhiŋmɛi naa aha David we lɛ kɛ mɛi ni yɔɔ Yerusalem lɛ, koni akɛfɔ amɛhe eshai kɛ amɛhe muji ashwie. Yehowa Taiatsɛ lɛ tee nɔ ekɛɛ akɛ, Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibaagbe wɔji lɛ agbɛi kwraa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, bɔ ni afee ni akakai amɛ dɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ majie gbalɔi lɛ kɛ mumɔi ni ahe tseee lɛ hu kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni kɛji mɔ ko aaaba ekoŋŋ akɛ gbalɔ ji lɛ lɛ, etsɛ kɛ enyɛ ni fɔ lɛ tete aaakɛɛ lɛ akɛ, Gbalɔ amalelɔ ji o, ni osa gbele, ejaakɛ oomale yɛ Yehowa gbɛi mli. Ni kɛji ekã he eegba lolo lɛ, etsɛ kɛ enyɛ ni fɔ lɛ baatsu lɛ nɔ, koni amɛgbe lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, gbalɔ fɛɛ gbalɔ hiɛ baagbo yɛ eninaa ni egba lɛ hewɔ, ni ewoŋ gbalɔi atade kɛ ehiɛ fɛŋfɛŋ ni amɛwoɔ kɛshishiuɔ mɛi lɛ dɔŋŋ. Shi moŋ nɔ ni ebaakɛɛ ji akɛ, Jeee gbalɔ ji mi, okwaafonyo ji mi, mibɔi humɔ kɛjɛ miblahiaŋ tɔɔ. Ni kɛji mɔ ko bi lɛ akɛ, Mɛni faji anaa yɔɔ osɛɛ nɛɛ lɛ? Eeeha hetoo akɛ, Minanemɛi ni pila mi nɛɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ ekoŋŋ akɛ, Bo klante, wo ohe nɔ owo mitookwɛlɔ lɛ, mɔ ni ji misɛɛmɔ lɛ, koni toi lɛ agbɛ ashwã. Mawo minine nɔ yɛ too bibiibii tete anɔ, ni maplene amɛ. Aaakpata mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ amlijaa etɛ mli enyɔ hiɛ, ni amɛaagboi, ni mlijaa etɛ mli ekome ni aaashwɛ lɛ yi aaana wala. Nɛkɛ mlijaa etɛ mli ekome ni aaashwɛ nɛɛ lɛ, mikɛ amɛ baawo la mli, ni matsuu amɛhe tamɔ akɛ la tsuɔ jwiɛtɛi he. Makpa amɛ shi makwɛ tamɔ akpaa shika shi akwɛɔ lɛ. Amɛaasɔle kɛtsɛ mi, ni mahere amɛnɔ. Makɛɛ akɛ, Mimɛi ji amɛ, ni amɛ hu amɛaakɛɛ akɛ, Yehowa ji wɔ-Nyɔŋmɔ. Mi, Yehowa Taiatsɛ, mikɛɛ. Yitso 14. Yerusalem kɛ maji krokomɛi. Naa, Yehowa gbi ko miiba, ni ta mli nii ni henyɛlɔi ha yɛ bo Yerusalem omli lɛ, abaaja yɛ bo nɔŋŋ omli. Ejaakɛ mi, Yehowa, mabua maji lɛ anaa koni amɛte shi amɛwo Yerusalem ni amɛkɛ lɛ awu. Abaaŋɔ maŋ lɛ, ni abaashã shĩai lɛ amli nii, ni amɛbaato amɛmli yei lɛ kabɔnaa. Abaaŋɔ maŋ lɛ mlijaa fã nom, shi mlijaa fã ni baashwɛ lɛ, abaashi amɛ yɛ maŋ lɛ mli, afeŋ amɛ nɔ ko. Enɛ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ nakai maji lɛ baawu tamɔ efeɔ yɛ ta beiaŋ lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa baadamɔ mugɔŋ ni ma Yerusalem bokagbɛ lɛ nɔ. Mugɔŋ nɛɛ mli baagba enyɔ kɛjɛ boka kɛyashi anai, ni jɔɔ kpeteŋkple diɛŋtsɛ baaka teŋ. Gɔŋ lɛ fã baaye kooyigbɛ, ni fã hu baaye wuoyigbɛ. Nyɛbaajo foi kɛtsɔ jɔɔ ni ka migɔŋ ni emli egba enyɔ lɛ mli. Nyɛbaajo foi tamɔ bɔ ni nyɛtsɛmɛi lɛ jo foi beni shikpɔŋ hoso yɛ Yuda maŋtsɛ Uzia yinɔ lɛ. No sɛɛ lɛ, Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ baaba abapue. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, fɛi yeŋ, ni afua hu woŋ, asaŋ je naŋ, anaŋ be ni ji shwane kɛ be ni ji gbɛkɛ, ejaakɛ gbɛkɛ tete lɛ hulu miitso. Yehowa pɛ ji mɔ ni le nɛkɛ gbi nɛɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, wala nu baaho kɛaajɛ Yerusalem. Fã kome kɛ enaa baaya ayawo Ŋoo Ŋshɔ lɛ mli, ni fã kome lɛ hu kɛ enaa baaya ayawo Mediterranean Ŋshɔ lɛ mli. Hulutsoo be kɛ fɛi be mli fɛɛ lɛ, nu nɛɛ baaka he eho. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, aaale lɛ akɛ Yehowa kome kɛ egbɛi hu kome, ejaakɛ lɛ ebaaye shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ maŋtsɛ. Shikpɔŋ muu lɛ ni ka shi kɛjɛ Geba yɛ kooyigbɛ lɛ aahu kɛtee Rimon yɛ Yerusalem wuoyigbɛ lɛ fɛɛ baatsɔ ŋa kplanaa. Shi Yerusalem baahi shi grɔŋŋ yɛ blema shimaahe lɛ. Ebaajɛ Benyamin Agbo lɛ naa kɛyashi he ni agbo yɔɔ tsutsu lɛ, ni ji Koŋ Agbo lɛ. Ebaatsa nɔ kɛyamɔ Hananel mɔɔ grɔŋŋ lɛ aahu kɛyanina maŋtsɛ wein ŋaahe lɛ. Mɛi baahi Yerusalem maŋ lɛ mli, ni musu ko yeŋ amɛ, ni Yerusalem mlihilɛ baafee shweshweeshwe. Majimaji fɛɛ ni baafã ta kɛtua Yerusalem lɛ, bɔ ni Yehowa kɛ amɛ baaye aha nɛ. Amɛheloo baakpɔtɔ be mli ni amɛhiɛ kamɔ. Amɛhiŋmɛii baakpɔtɔ yɛ amɛyitsei ahe, ni amɛlilɛi baakpɔtɔ yɛ amɛdaaŋ. Ni nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa baaha ehe ŋmiŋmi kpeteŋkple amɔmɔ amɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ baawo enine nɔ yɛ enaanyo ni bɛŋkɛ lɛ nɔ. Shi Yuda tete po baafata Yerusalem he kɛwu ta kɛfã Yerusalem he, ni abaaha jwetri ni maji ni bɔle amɛ lɛ yɔɔ lɛ, amɛshika kɛ jwiɛtɛi kɛ atade babaoo diɛŋtsɛ. Hela gbonyo aaamɔmɔ okpɔŋɔi kɛ teji okpɔŋɔi kɛ yomai kɛ tejii kɛ kooloo fɛɛ kooloo ni yɔɔ nakai henyɛlɔi lɛ shitoohei lɛ amli. Agbɛnɛ, maji ni kulɛ amɛte shi amɛwo Yerusalem lɛ mli mɛi ni baashwɛ lɛ baaya Yerusalem daa afi, koni amɛyaja maŋtsɛ, ni ji Yehowa Taiatsɛ lɛ, koni amɛye asese agbijurɔ lɛ hu. Kɛji maŋ ko yɛ ni emlibii lɛ eyaaa Yerusalem koni amɛyaja maŋtsɛ, Yehowa Taiatsɛ lɛ, nu enɛɛɛ amɛ. Ni kɛji Egyptbii lɛ hu eyaaa Yerusalem koni amɛyaye asese agbijurɔ lɛ eko lɛ, no lɛ amɛ hu haomɔ ni Yehowa ha eba maji lɛ ni yayeee asese agbijurɔ lɛ eko lɛ anɔ lɛ aaaba amɛ hu amɛnɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni abaagbala Egyptbii kɛ maji fɛɛ ni amɛyayeee asese agbijurɔ lɛ eko lɛ atoi. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, aaaŋmala yɛ ŋmɛji ni tsotsoroɔ okpɔŋɔi lɛ ahe lɛ anɔ akɛ, Eyɛ krɔŋkrɔŋ ha Yehowa. Ni kukwɛi ni yɔɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ baatsɔ nɔ krɔŋkrɔŋ, tamɔ kai ni yɔɔ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ lɛ. Kukwɛi fɛɛ kukwɛi ni yɔɔ Yerusalem kɛ Yuda fɛɛ hu baatsɔ nɔ krɔŋkrɔŋ aha Yehowa Taiatsɛ lɛ, bɔ ni afee ni mɛi fɛɛ ni baasha afɔle ahole amɛ kɛhoo afɔleshaa loo lɛ. Ni nakai gbi lɛ nɔ lɛ, jarayelɔ ko jarayelɔ ko eyayeŋ jara yɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ we lɛ dɔŋŋ. Gbalɔ Zakaria wolo lɛ enaagbee nɛ.